Maluk rona-na'in Rádiu FM Nasionál, no haree-na'in Rádiu Televizaun GMN, maka Na'i Jesus Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita-boot sira hotu. Ohin ita tama ba domingu baibain, domingu 30 tempu baibain nian. Ita-nia tema ba domingu 30 tempu baibain, hadomi Maromak no hala'o moris ho di'ak. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Mateus, kapítulu 22, versíkulu 34 to'o 40. Wainhira farizeu sira rona katak Jesus halo saduseu sira sai nonook, sira halibur an hamutuk. Sira ida doutór ukun-fuan nian husu hodi koko nia: Mestre, ukun-fuan ida ne'ebé mak boot liu? Jesus hatán ba nia: Ó sei hadomi Na'i ó-nia Maromak ho neon ho laran, ho ó-nia klamar tomak. Ida-ne'e mak ukun-fuan uluk no boot liu hotu. Ida tuirmai hanesan nia: Ó sei hadomi ema seluk hanesan ó an rasik. Ukun-fuan rua ne'e, ukun-fuan sira hotu no profeta sira-nia hun. Maluk sira hotu mak hadomi Kristu. Liafuan domin ita hotu-hotu apar ho ida-ne'e. Ita rona ema ko'alia, no ita rasik ko'alia. No ema ko'alia tanba nia hakarak atu liafuan ida-ne'e sai realidade. No ita sira ne'ebé ko'alia mós hanesan. Ita hakarak atu liafuan domin ne'e, hakarak ka lakohi, tenke sai realidade, tenke hatudu iha moris loroloron. Maromak nia liafuan sira ne'ebé karik mai ita iha domingu ida-ne'e, ko'alia kona-ba oinsá domin ne'e tenke hatudu iha moris loroloron. Wainhira ema ko'alia kona-ba domin, ema husu ba Kristu: Ukun-fuan ida ne'ebé mak boot liu? Kristu hatán: Iha rua de'it. Hadomi Maromak ho ó-nia fuan, ó-nia laran tomak, no hadomi mós ema seluk hanesan ó hadomi ó-nia an rasik. I Kristu hanorin ida-ne'e la'ós nia ko'alia de'it, maibé nia mós halo. No Kristu hakarak hatudu no hanorin eskolante sira no mós ita hotu oinsá domin ida-ne'e tau iha nia fatin ne'ebé loloos. Se ó ko'alia kona-ba ha'u hadomi Maromak, ha'u fiar Maromak, ha'u obedese ba Maromak, ha'u halo tuir Maromak nia ukun-fuan sira, la'ós ko'alia por ko'alia de'it, maibé tenke hatudu iha asaun konkreta. Ó hatudu ó-nia domin ba Maromak, ó ko'alia kona-ba Maromak, maibé ó tenke hatudu iha realidade moris loroloron nian. Tan ne'e mak Kristu dehan, ó mós tenke hadomi ema seluk hanesan ó hadomi ó-nia an rasik. Ida-ne'e hatudu buat ida ne'ebé reál, konkreta. Kuandu ita apar di'ak ho leitura iha domingu ne'e nian, iha primeira leitura, ne'ebé hasai husi livru Ézodu, iha ne'ebá ko'alia momoos. Maromak ko'alia momoos kona-ba domin ida-ne'e. Maromak dehan ó tenke tau matan ba ema kiak sira. Tau matan ba ema la'o-rai sira. Tanba ó mós uluk ema la'o-rai. Ó mós uluk ema kiak. Maibé ha'u tau matan ba ó sai di'ak, ó mós tenke iha obrigasaun, obrigatóriu ba ó, oinsá ó atu tau matan no tau atensaun mós ba ema seluk. Wainhira ó haree ema seluk ne'ebé kuran, falta buat ruma, la iha atensaun, la iha buat ruma, ó mós tenke iha hanoin ida oinsá atu tulun no tau matan ba ema seluk. Oinsá ó iha hanoin ida tulun ema iha situasaun ne'ebé difisil. Tanba wainhira ó haree hela ema terus, ema la'o-rai, ó la tau matan ba sira. Maromak dehan, wainhira sira hakilar mai ha'u, ha'u sei rona sira, maibé ó, kuandu ó la tau matan, ó sei simu saida maka ha'u sei fó ba ó. Tan ne'e Kristu hanorin ita oinsá ko'alia liafuan domin, oinsá aplika domin iha moris. Tan ne'e ukun-fuan rua ne'e kobre hotu ita-nia moris tomak. Wainhira ha'u hadomi ema ida, ha'u halo di'ak ba ema ida, ha'u hadomi ha'u-nia feen, ha'u hadomi ha'u-nia la'en, ha'u-nia oan sira, ne'e hatudu mós katak domin ida-ne'e ha'u aplika duni iha moris. Ha'u ko'alia kona-ba Maromak, maibé ha'u aplika buat ida ne'ebé ha'u ko'alia no ha'u fiar iha Maromak. Tan ne'e, leitura sira ohin hakarak konvida ita ida-idak. Oinsá ita hala'o ita-nia moris tuir dalan Maromak nian. Hadomi Maromak, hadomi ema seluk, dehan katak sein rezerva. Katak domin ida-ne'e fó hotu. Ita hadomi ema, halo buat di'ak ba ema, ita labele hein atu ema selu fali domin ne'ebé hanesan mai ita. Tanba ohin ha'u hadomi ema ida, ha'u tau matan ba ema ida, ha'u tulun ema ida. Wainhira ha'u iha susar laran, iha terus laran, ha'u la'o rai, ema seluk mós bele ajuda ha'u, ema seluk mós bele tulun ha'u, la'ós ida ne'ebé ha'u tulun nian. Tan ne'e Kristu hakarak hanorin ita, ó halo de'it buat ne'ebé ó bele. Hatudu saida de'it mak ó bele ba ema seluk. Ema presiza ó-nia tulun, ó ajuda sira. Ema presiza ó-nia esforsu, ema presiza buat ruma atu halo ba sira, halo de'it. Halo de'it ne'e hatudu katak ó hadomi Maromak duni. Tan ne'e Maromak nia domin ba ita ema ne'e ita dehan sura labele, sukat labele. No oinsá ita selu Maromak nia domin? Selu Maromak nia domin liuhusi hahalok sira ne'ebé ita bele hatudu ba malu. Hatudu ba ha'u-nia oan sira, hatudu ba ha'u-nia maluk servisu sira, hatudu ba ema hotu ne'ebé ha'u hasoru iha moris, ha'u bele tulun sira liuhusi buat ne'ebé ha'u iha. Liuhusi matenek, liuhusi sasán, buat ki'ikoan sira ne'ebé ha'u iha, ha'u ida-ne'e ha'u oferese ba sira, ha'u tulun sira, hanesan mós buat ne'ebé ha'u hetan husi Nai Maromak ka husi ema seluk. Tan ne'e Kristu hakarak bolu ita-nia atensaun. Tau domin ida-ne'e aas liu buat hotu. Domin ne'e hatudu mai ita katak dudu ó moris iha naroman. Katak ó tenke moris iha naroman, hatudu duni Maromak nia domin ne'e iha ema seluk nia leet. La'ós ko'alia de'it ho Maromak, maibé ko'alia ho Maromak oinsá atu Maromak hatudu dalan ba ó, hodi halo di'ak ba ó-nia maluk sira iha situasaun saida de'it ne'ebé ita hasoru iha moris. Tan ne'e ita reza husu Nai Maromak nia tulun bensaun mai ita, atu Nai Maromak nia domin ida-ne'e tama iha ita-nia fuan, ita-nia laran, atu domin ida-ne'e ita bele aplika iha situasaun hotu ne'ebé ita hasoru. Hasoru ema sé de'it, hasoru situasaun saida de'it, aplika nafatin domin ne'ebé husi Maromak. Tanba Maromak hadomi ita ho domin ne'ebé la iha rezerva, ita mós tenke hadomi ema seluk sein rezerva. Atu nune'e ita-nia moris tomak sai duni bensaun ba ema seluk, sai duni ksolok ba ema seluk, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.